Hoddúr? Mamu górot. Tuñí no aibí? Mamu, no aiyó na bazi, añáttu ekká ocánti lage de tolla. E tuñí halla hotá hoó de. Ó, giya ó, añár baf bazarottú aite ki aníbo fusár gorédde. Ó. Toi ki mas ki loibo yían fusár goijjé de. Ó, no aiyó na mamu, onottu húnda asé de no bazi, húnda loi than uggwá loi aiyum goi. Maincé bout dite ehón main gori. One membar manúic aile bazi hono main gorédde ar ka hon sai. Ete ar kessú gorí no fari. Toi on nize to hon añí no dhorai, añí halli balli illa hon de no ne? No dhorai, toi kessú gorí no fari. No dhoraile bas furai giyói, hala than uggwá di aái zaibangói, hotá 2 minit hoiyóre zaibangói, furai giyói. Ar kessú gorí no fari. E? Hello. Mamu. Ar kessú gorí no fari, tui zai. No buzí. Ar kessú gorí no fari. Kessú ki gorá foribó de bazi hon na re? Tor, hotá hoitó meri. Hé? Hotá hoitó meri. Hotá eçé aile hoinna hár onne. Dinot to no dhako, tui raite ki? One azuinna dhaki fotaite, iya one hoiyon de ki, one bisarot boicchon, iya bisar céc óiye, one húnda loi aizon goi ena. Aibar ne? Ki hoór? Hoór. Añí to onore aito hoóir. Ki hoór? Hé? Ki hoór? No buzí mamu. Ki hoór? Ó to añí onore aito hoóir de ne? Hello. Hello. Ki hoór, Sundori? To añí hoóir de ne aiyon. Aiyon. Aito hoór de to. Ói, ói, aiyon. Ói, aiyon. Tuñí ar ek gira iti lakka. Ar ekkán ek gira? Accá, tóile. Ar e Sundori. Accá. Ni gari no aini? Accá, no ainnon. Ó, gari aile bái abu, bái kuno sai dibo. Ó. E to kon hana to bái asé? Na, ita to ekka gori baire giya. Are? Ói, giya, itar forikká to. To itar bondú uggwar fúañti ek sáte fore deri duizone ya. Ita rati no táke? Táke rati, aibo de onor 8ta 9ta bazi, 9ta, 9:30 bazibo. Tor ma asé, tor bóin asé ere? Ó, asé, itara asé. Ere hotá hoile main goribo itara? Ki main goribo? Ere main goribo ki asé? Bafe ziye hotá hoile. Ar duniyaidarire tor bíça asé Allah dile. Ar bad di? Bad di koi to. Bútore boiban. Tor ma tore main goribo na kessú? Na, añár ma tore kiyólla main goribo, noile main goribo né ki, hoóde hotá hon de né. Ó. Hotá hoitó faribá ek saide? Ó, fariyum, ek saide gori hoiyum, mon loi aiyum. Mamu. Hello. Ói, ek saide gori hoiyum mon loi hotá. Mai, somosya to no óibo? Na, na, somosya no óibo. Ó, risi. Ói, añí ris. Há? Ói, añí ris. Ono somosya óile to ris óile. Accá. Mane? Ói, ói. Bosó zaitón to. Iya aiyón, one 1 gonta for ailó aiyón, iya ailó aiyón. Tuáñr gor honnán zano tumi to? Giya Rahmatullar far asé to. Rahmatullar far. Rahmatullar far honnán? E onore giya indi giya Rizab farar indi bútore di dhúki Rahmatullar far hoile bekkúne dhahái dibo. Rahmatullar faror mazé furan gos ziyán asé yían añár mazé loiyé de yá. Tor mazé uçá accíl, bútore accíl fela goro. Ó Dhumhali né, Dhumhali nai, yá Dhumhali to aigiyói goi, eçe ín zaga sóço to, yían besi diyé, añár mazé besi diyé, eçe Rizab fara loiyé de yá. Eçe gor baindé no? Eçe ói Safuddin na loil duwa. Añárar membar Safuddin asé de. Safuddin age zaga ziyán loile yían besi félaiye, Safuddinor far diba asé, íba eriya, far íba loiye de eriya añárar. Te eçe furan gor asé de, yían gor bandá no fore. Tor gor dhahá di gor to nai no? Asé, dure dare, hañsé nai. Bade kiyó nai? Na, na. Añí sinlum kene? One soddar duanir iyot ai suza lamile. One soddar duanir iyot aiban to? One Manangorottu ekkán rikcá loile soddar duan ai zai fariban. Soddar duanottu, yíantu ekka gori añçile moton añár gor. Añçile? E? Hoi añçile? Soddar duanottu fosim mikká uggwá lud giyé ekka añçile. Soddar duanottu, Sordar Duan hoó de yían no, oi Rizab Farar indi lamite suza. Ite tu Rizab Farar tu aite mukor maze duan asé de yían. Ó, one to sinno na, ei mazor di gori duan yían, Sordar Duan. Lagatar ek sáte tinnan asé duan yían. Ó, yían bái suza gori uggúa no gura mikká? Fosim mikká, ji, ji, ibár di lami mottor ene. Ó, bazi yían ki indi asé? Hé? Ó, beggún sino to añáre ekkán hora zar, hora zar, one sinile osubida ki, one membar de onore sine deri, one ki, zodi ene manúic onore sinito ne. Yían iri beggúne hoibo de kella aiccé, ke hora zar. Kella aiccé, hotá asé, haza aiccé deri, maincé ki maincór górot no aiyé ne? Rait diyali hono somosya óibo, sinta gorí di fara. Yó kalaring, añí kalaring. Kalaring ki ere? Kalaring óibar moto ki óibo niki mamu ere? Hé? Kalaring ki aiban cúndor gorí hotá botara hoiyum, añára ki ere ki oinno hotá hoibálla ainné, hazar hotá hoiyum de na, ki óibo no óibo? Hé? No, mama, attokka fet gorar de, añí no aiyí de, noile añí etúno bair óitam. Aile bála óito. Añí no aiyí de talla hoiddé, fet gorar de talla no aiyí de. Rati ekko somosya, dolla diri, rait diyali. Ehón dóre? Ó, rait diyali no buzó, ar ekkán somman asé, mai, iye asé. Onore maincé somman dibo de, onore abar somman loi dóron. Na, na, yián no, tur. Rait diyali ekkán maincé main gon abar fani rikson dona. Ó. Te ain no fariban hon de eriya. Ó. To no aile zur nai, no aiccon tóile. No aile binna aiban de. Binna aite hoódde na? Ó. Binna hon asé? Binna to beggún zar zar gate te zaibo, ya iskulot zaibo, ya añí de amma táki um deri. Añár loi saide faribi né? Fariyum, añár loi saide hotá hoitam faittam. Confirm faribi né? Confirm fariyum. Acá gorí fariyum. Ói, acá gorí fariyum. Fariban. Amma no aibo no ke? Na, amma no aibo. Ammar zodi ói, amma ekka takon dure óile takon. Hello. Ji. Amma no aibo ki no? Na, na, no aibo. Eki aicún to. Iya to bekkún asé, iya cúdu boinain asé, cúdu báiya na nai. Onor, one ebbar aiban, hon ebbar no aiban, hon en kamma mone. Aicca, aicca, hoito no, tumi suzuk to, suzuk lai ki sai dire. Ar to zette zette suzuk, añí zette zette firi. Há? Añí to zehón tohón firi. Tui zaile faribi. Ó. Há? Noka faittam añí. Aicca. Noile bein nai, bein nai, bad de. Aicca, bein noile bein nai. Bein na, hoto sóor aiyé. Añí añí gola bari to. Ji. Añí sokale biyam gori to, añí to, iya, añí hos. Ó, aicca, iya óile iya, iya. Maincé, mane gumot no uri. Ói, ói, iya, aicca tóile. Há? Ó, iya, aicca. Tui mobile bondo gori do to ratiya. Hon hoiye de ratiya bondo gori eri, añí mamu. Bondo no gori. Tui añár mobile bondo no gori, gorom mar gorile moto network no táke de. Añí tolla ekbar alim, haliya dini, tui añár hotá diyan hori fun, añí ki gori sa tore. Tui manúic them dumikká no di. Añí dumikká no di, mone cúdu añáre zinis aní dom baze, ono ziyan hon iyan zodi no gori, etto ono añáre hoiyum. Tañí no diyum na tolla, añár tui añár bobicot lagibo to tora, tui añár buddí budi añáre. Añí to tor kene buli bap miyari ke hoiyum na. Añí to burar no, onore to buddí no hariyum. Burar gori felaiyum de tor. Ó, aicca, onore burar gori diyum tóile onore buddí hariyum. Tor burar gori, añí to dini laibo ni, dini dini burar gori diyum, añí to gori hariyum tore. Mama, añí forom olla giyílam, añár forom no de. Ín añár loi nirbacon gorí, añár loi foricoy asé, sar loi. Ín añí forom loi. Tor añí tor dine dine burar gorí dine, ella hañkir boho bidana tui. Na ba, ella hañkir boho niki? Añár foti biccác rakís na bab. Bere, onor uddí walla biccác asé, one zodi añáre mamu haliya zinis ín loi di faron dói. Onor acá kengori fura fore, ín añí ena furaiyum. Añí be Allar kosom, musolman ebar zodi tora haliya dini botol loiyum, tui añáre ekkán aziya, hon ekkán ekkán diya gor. Ude ekbar. Allar kosom, ekbar udi. Allar kosom udi. Aicca. Mamu, asóle añí onoré zekkán sótti ziyán yián, añár ziníc ín, añár hosur gín, añáttu beci foyozon. Ói, ói, dengori faring gori, ma fur Sudan ibar, Bormiya, Bormiya Sudan ibar. Hé. Bormiya Sudan ibar, itara ite ki ar asé, dargar hoi to. Accá. Ki hoiyón mamu? Ói, añí bái, gori, gori gana ko. Hé. Maiyafua hosto faitté, gori, gori. Toi ki hoiyé dargaye? Dargaye hoóde añí onor loi hotá hoiyum. Añáre haliya 11ta bazi giyé. Abar? Toi eilla zai zai. Toi aijja faitté dó. Hé. Ere to duty goródde diye zamilat asé. Accá. Toi beinna aiyón tóile mamu. Beinna aiyón tóile. Somosya no óibo to? Na, na, somosya no óibo. To ris? Ói, ói, añí ris. Accá, ó bái, Allah, así no dekí za. Ói. Ni rait, rait 12ta gori so. Na, na, rait no. Rait abar añár tara asé, báiya táibo, in somosya óibo aró. Iya faribi né hon óile? Iya, iya to dóron bekkún asé, ene boi hotá totá hoi faijjum deri ek saide zai. Na, na, hotá hoile zai laf nai. Ó. Iya, añí yián no hoir mamu, añí hoito saidde. Ono zodi añáre ziníc háilla loi don, añára Koksabazar or ikká zai fari. Ziníc zodi loi don, tui cúndor gori añár ziníc añár górot golai ere ono. Ói, ói. Háliya loi zai, háliya ma, mamu. Górot loi zai de. Mamu re. Tor górot gari bori, añí gari bori diyum, gari bori loi zai de. Tor ziníc aní bade abar ono edde añí honikka zaile ar ki hoi faren ne? Ói, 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 yar age dekón, ar onno samne. Yar age di goitto gele maincé hoi no faribo na mamu, dure dare. No faribo, añí beinna górot aiccí. Accá, beinna górot aiccí. Ói, górot aiccí. Accá, thík asé. Ó, accá to, ói. Abar lori zabi ne? Lori zabi, na, na. Maincór hotá, maincór hotá no dóri zabi. Accá, hotá no dóijjo, mone mamu no buzón de asóle, ono zodi ziníc accá, accá. Beinna aní don, añí hañsí nonor fati kosom Allah. Accá, thík asé, bo, tor loi mui wada goijjí, tui biccác no goros to? Hé. Tui Allar Kurane biccác gor na, ar Kuran Kurane biccác gor, mamu, añí bekkún biccác gorí, one cúdu añáre ziníc aní di faille onor uddé hoilla biccác. Ói, ói, háliya tana to añí moto. Dargare zengori fare engori hoi, boza za hoi, biccác ki loi zai. Accá. Háliya din uddé loi zai din tore za. Accá. Há? Accá, thík asé, mamu.